Salah berat, pasti lo mau minjam duit ya sama gua. Enak aja, emangnya gue temon. Hi friend, how do you do? Ngomong apaan sih lo, Gong? Bahasa planet. No. They speak English. Huh? And bahasa Indonesianya, apa kabarnya? Boso Jawane, piye kabare? And bahasa Sumaterane, horas maho. Baik, Gong. Good, good. Waduh. Wah, kurang ajar itu cowok. Berani-beraninya gangguin Mbak Fitri. Gak bisa dibiarin. Eh, kenapa lu? Muka lu ditekuk-tekuk kayak gitu. Gue lagi esmosi, Ben. Hah, ngomong aja lu nggak becus. Esmosi, esmosi, emosi. Ya, tapi muka lu jangan dihancur-hancurin dong. Eh, lu ngomong sembarangan, gak usah ikut campur deh. Gue lagi kesel nih. Emang kenapa sih? Ben, lu tahu yang namanya Roy gak? Tahu? Gue pengen ngancurin badannya. Gue pukul-pukul, gue siksa sampai habis. Hah? Lu mau pukul-pukul, lu mau cincang-cincang, lu mau hancurin dia. Gimana caranya? Oh iya ya. Emang kenapa sih tuh orang? Sini, Ben. Dia udah berani macari Mbak Fitri. Oh, gitu. Gua pernah lihat si Din, dia datang ke rumah Mbak Fitri. Tuh kan, apa gue bilang? Tenang, Din. Masih ada sepupu lu, Beno. Emang lu berani, Ben? Enggak. Ya cuman kalau lu mau ngancurin dia, gua bisa hancurin dia. Tapi ada syaratnya. Syaratnya apaan, Ben? Oh, Uang. berapa, Ben? Tergantung, Din. Lu mau bikin dia mati, pingsan, atau setengah pingsan. Kalau mau matiin? Ah, kalau mati mahal, Din. 1 juta. Mahal banget sih. Kalau pingsan sama setengah pingsan berapa, Ben? Pingsan sama setengah pingsan. Pingsan 500.000. Oke, kalau gitu gue ambil yang setengah pingsan aja. 250.000. Ngirit. Ya. Mak denger ada yang ngomongin pisang ya? Mak kagak dibagi nih. Bukan pisang, Mak, tapi pingsan. Hah? Siapa yang pingsan? Oh, itu tadi di jalan ada orang pingsan. Gara-gara kan gini, Mak, katanya. Orang naik ojek. Dueng. Ojeknya pingsan, Mak. Orangnya kabur. Wah, kasihan banget itu orang. Ya salah sendiri, kenapa dia nyebrangnya kagak hati-hati, Din? Ah, Din, Din. Setiap gua kesini, pasti tampang lo asem gitu sih, Din. Lo lagi ada masalah apa sih, Din? Gue lagi ada masalah berat, Klis. Kalau masalah berat, pasti lo mau minjam duit ya sama gua. Enak aja, emangnya gue temon. Hi friend, how do you do? Ngomong apaan sih lo, Gong? Bahasa planet. No. They speak English. Huh? And bahasa Indonesianya, apa kabarnya? Boso Jawane, piye kabare? And bahasa Sumaterane, horas maho. Baik, Gong. Good, good. Waduh, ini yang satu kayak ayam nelen karet ini. Gue lagi sedih, Gong. Emak lagi sakit, Waduh. mau berobat gak punya duit. Hah? Emakmu lagi sakit? Dan kamu butuh duit berapa? Ya, cuma 500.000, Gong. Waduh. Oh. Kalau buat emakmu, Din, berapapun Bagong kasih. Nih, cepet bawa emakmu ke rumah sakit berobat, biar cepet sembuh. Makasih ya, Gong. Lis. Loh. Gue pulangnya kemana ya, Klis? Ke sana apa ke sana sih? Tinggal selangkah lagi semuanya beres. Langkah lagi. Semuanya sudah beres. Wah, Din, duit lu banyak tuh. Sini dong, bagi emak buat belanja. Emak enak aja. Ini buat bayar Beno, Mak. Bayar Beno. Emangnya lu punya utang sama dia? Bukan, Mak. Maksudnya Ah, udah sini ah. ya emak main samber aja sih. Eh, lu jangan pelit-pelit ya sama emak ya. Emang lu mau kalau mati kuburan lu sempit? Ya enggak, Mak. Wah, banyak uang nih. Mana, Star? Nih, Ben. Kok kurang? Hah? Lu Del, ngagetin orang aja. Lagian lu ngomong sendiri, kayak orang nggak waras lu, Din. Siapa yang nggak waras? Gue ngobrol sama teman gue. Tuh kan. Nih, kenalin. Hah? Iya, gue tahu. Temen halusinasi lu kan. Lu dasar lu emang udah gila lu, Din. Hai, friend. Ayo gak? Tadi ngomong-ngomong masalah gila. Siapa sing gila? Nih, Sudin. Ah, koyone waras kok. Geser, men. Temen gue nih, jangan ditabrak. Ah, udah jangan bercanda aja deh. Saya serius nih. Makmu gimana? Udah dibawa ke rumah sakit belum? Bude sakit, Din. Kenapa lu nggak ngomong dari tadi? Hah? Anu, Del. Mak. Ini. Iya, Bude kenapa? Sakit, mati, pingsan, sekarat. Ngomong dong, Din. Hah, dasar gila. Ben, si Udin kemana sih? Bude udah masak banyak-banyak begini dia kagak nongol. Tahu tuh anak, masakannya opor ayam kesukaan Beno Budi. Dia tuh. Bude nggak kenapa-napa. Kenapa sih lu gua kagak apa-apa? Kata Udin, Bude udah sekarat, mau koit. Hajar banget tuh bocah. Mak sendiri disumpahin mau mati. Awas, tak. Gua hajar bener-bener. Ih, Jadi Bude nggak apa-apa nih? kagak apa-apa bener, swear. Alhamdulillah Bude, kalau nggak ada apa-apa, ya ada tempe juga nggak apa-apa sih. Memang ada tempe, ada opor ayam, ada telur, ada semua Bang Abdel. Bener, Din. Mak kamu sakit keras. Iya, Gong. Mak kepalanya sakit gara-gara nggak punya duit buat belanja. Terus emang emak kepalanya keras, isinya tulang. Aku bocah longkotake. Berarti kamu nipu saya dong. Bukan, Gong. Lu nggak percaya ya? Kalau lu nggak percaya, nggak gue sampaiin salamnya mama nih. Ya udah, percaya. Nah, berarti kalau lu percaya sama gue, lu itu dosa. Percaya sama Tuhan. Halo, Din. Halo Ben. Gimana rencana kita? Rencana apaan, Din? Sorry, Gong. Ini urusannya anak muda, anak-anak ganteng. Oh, gitu. Ya udah, kalau gitu aku pulang aja. Ini kan urusan anak-anak muda. Aku kan udah kakek-kakek. Orang kok sukanya marah-marah mulu. Ntar petromaknya redup loh. Gimana? Roy udah dibuat setengah pingsan belum? Biar dia nggak ganggu Mbak Fitri lagi. Rencananya sih nanti sore, Din. Setengah pingsannya lu mau di mana? Di jalanan apa di rumah? Di jalanan, Ben. Kalau perlu, neraka sekalian. Mbak Fitri tuh. Wah, deketin ah. Hai Mbak Fitri. Hai Mas Udin, Kok sendirian kayak patung pancoran aja sih? emang patung pancoran kayak apa? Kayak Mas Udin ya. Iya. Mbak Fitri mau pulang ya? Yuk bareng Mas Udin. Enggak ah, Fitri kan lagi nunggu seseorang Mas Udin. Seseorang. Siapa Mbak Fitri? Ada deh, mau tahu aja. Tapi bukan nunggu Pak. Hai Mas Roy, aduh lama banget sih Mas Roy. Sorry, Fit. Tadi macet. Gimana?